Eh, kulu, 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 kulu. Oh, bergaya pulo. Ini selfie. Awak sih yang selfie tu yang pandai lo selfie. Cak ni. Oke. Cak awak kato tadi lah. Iya kan? Senang awak selfie aja. Awak selfie di bule kan. Oke, kate, bro. Ah. Bro, camin je tu. Lah, camin je. Gagah lah, gagah mah. Rancak lah yang punya pil ko ya, dia pedemo lu ya. Iyo. Ya, inilah perjalanan. Tengok jalan dek, Bang. Eh, payah ambiak tu. Panjang tak, Bang? Woi, basuaro saketek nah. Iyo, masa iyo diam-diam. Adi. Kama lah, nah? Mendaki gunung, melewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra. Eh, Ninja Hattori dah buat baru ya. Jadi tahu, Bang? Ada di sini. Di siko. Halo. Ayo, inilah perjalanan mau mendaki bukit. Bukit Air Terjun Ngarai Saok. Ya. Saya tak pandai namo e doh. Lihatlah di belakang saya ni, teman-teman ya. Yang lagi kecapean mau mendaki ke atas. Dari FFK Padang. Nampak badannyo, nah. Bang, kapan ke sana lagi, bro? Di sini lagi, di sini bro. Lagi, bro. Maaf, tanah maaf, Pak. Woi. Oh, hati-hati. Oi, dadah nah saketek lo, ah. Dadah. Awak sepatu se lah. Kalau nyerah, nyerah, bro, nyerah, nyerah, nyerah. Lambaikan tangan. Ngecek-ngecek lah, Bang. Ndak bisa ngecek lah, Dik. Rasak angok, Dik. Parah pandakian, tinggi lo pandakian iko, Dik. Tinggi lawik, mah. Sinjo lawik nak tatinggi ko bana, urang. Ya, rekan-rekan awak tu di balakang lah sasak angok lah. Aku tadi nak terasa awak mandiri yo. Halo. Halo, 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 ko sia ko? Awak dah. Dari ma awak ko? Awak siapo? Siapo awak? Siapo awak? Bapo cowok, eh? Berhenti dulu ya, capek, mau istirahat dulu bentar. Adakan merah ko, Be. Be. Ko, Be.